Esta es la reparación, una abundancia sobreabundante de amor en el corazón de Dios. Por eso todos podemos y debemos participar en la reparación. El que seamos capaces de deshacer lo mal hecho, de reparar nuestros pecados y los del mundo entero. El que seamos capaces, uniéndonos a Jesucristo, de poder ofrecer nuestra vida, nuestros pequeños sacrificios o grandes, por los pecadores, por la redención del mundo. A veces perdemos esta perspectiva.